Ti Masakbayan. Ti napalabas, nadanon ti kasangay ni Almira, kat rinigalwan ni Alex iti teddy bear, namuan nga rod ni Senyora Esmeralda, kat kastaunay apungtot na. Nagdesisyon da ito'y, ngayam amuna ni Alex, iti anak ti gayem na, takayat na nga ipaasawa ni Alex, kankwana. Banag, anagapaan da nga gina. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas anapauluan. Naulpit, aggasal. Dito'y drama tayo, Ti Masakbayan. Awan ti amok iti bagbagam. Isungala, rumuar kan dito'y silid ko. Come on, Alex. Di kagpungtot, ha? Gapo, ta dito'y ako ngagnaayat. Anya? Wan, Alex. Iso timbaga ni Senyora Esmeralda. Agyan ako dito'y mansion. Agkasilid ta. Anya? Ni mamam ti akin panunot iti amin. Tila ang bidot na. Di na imbagakan ka. Tapno at least, you're informed. Katamom ka diti kayat ni Senyora. Awagak ka no, iti mama. Pangasim, Cynthia. Pumanaw kan dito'y silid ko. Saan na mabalin? Nagtulag da Mama Esmeralda kan Mama Felisa adito yakon. Kan maysa. Ay ayatan ka, Alex. Iso, please. Di na ko mapapanawan. Awan ti mariknak apanagayat kan ka, Cynthia. Di mo urayan ama ikat ti respeto ken ka. Iso apumanaw kan. Alex. Pangasim. Panawan na kon. Masapol kadipay nga ulit-ulitak dayta. Makapungtot ka? Talaga. Itso apang nga asim. Sakbay ama ikat ti respeto ken ka. Pumanaw kan. Oh, Cynthia, iha. Apay ngagsangsangit ka. Mama, apay adiyo imbaga ka ni Alex nga umayak ita. Kasaunay ti pungtot na, kat pinapanaw na. Anya, talaga pagpungpungtutan nakday jay nga Alex. Kat tinasakit, Mama. Pinabainan na. Pumanawag ka no dito yan. Sakbay ama po nas ti respeto na kanya. Kasano da ito yan, Mama? Ay, ayatak ni Alex. Talaga sukir day tang Alex. Ang mala, di ka madanagan iha. Siyak ti makamukin ni Alex. Di ka madanagan. Talaga ada kayo tagkatuluyan. Ipanamnama yu dayta, Mama. Ngamin, ay ayatak ni Alex. Ipatay ko lakit di, no saan kami nga katuluyan. Almira, nadamag mo ka din? Oh, anya man ang tiichismis mo. Kas kala maururaman nga may dito ayan ko. Ay, kan naglibas ka di, ijay talon nyo? sana ka naglibas. Talaga nagsardengak nga agparaspas, tani, kasta unay ti darang ti init. Ay, unay mo't day pa nagbiyagan aya. Agan anos na Sandra. Anya nga rod ngay, saan tamot anayan abak nang? Ay, wan nga rod. No kumata milyonaryo ak, amang ano intur ka pa yan around the world. Amom, anda nakaalap ko at chismis. Ibagamon itay pa yung urayak ti ibagam. Angam, sabali mo ti bagbagam. Ay no, so sad, Almira. Ha? Amom, adda ka no ipaasawa da ka ni Alex. Kati dakas, adda ka nun ijay mansyon da Alex da ijay ababae. Anya? Sino tinakaamuam iti dayta? Ni Nana Shuning. Saan ka di a driver da Senyora Esmeralda ni Tata Pedring nga asawa ni Nana Shuning? Isuti nang ibaga ka ni Nana Shuning. Anya? Wan Almira, ngam sapay kuma, tasan nga agbaligi da Senyora Esmeralda iti plano da. Gaputa sigon ka ni Tata Pedring, saan ka no akayat ni Alex ti ibagbagadang asawaan na.
iso akanayon kano ti panagapada ken ni Senyora Esmeralda. Ada naman terabi. Ngam, jak pa'y la makaturog. Pampanunutak ti imbaga kanyak ni Sandra. Apay ang masaktanak mo ten. Talaga ka di nga agayatak ka ni Alex. Naaklon ko mat asaanak ang maikarikan ko na. Gapot ang marigriga taklaang. No apay mat ngamin. Asaan nga agpapada ti panagbiag? Almira, anak. Apay adi ka pa'y maturog. Ada kayo matgayam dita, tatang. Wen, kat itay pa'y lang apalpaliiwan ka. Kaslada pa kaburiburam Awan dait mo'y, tatang. Agpudno ka man kitde, anak ka. Di nakpaglibakan. Awan. Pampanunutak lang. No apay akas to tibiyag ti may sa tao. Adabak nang. Adamot marigrigat. Kunak lakit din. Noon niya ti pampanunutang manakaw. Ay na, anak ko. Talaga akas ta ti biyag. At dati nakaibatugan ti tunggal tao. Nalaeng ni Apo Diyos. Isu akas ta ti impaay na agasat ti tunggal maysa. Isu asaan nga iso ti ingkapampanunuten. Ala, ingkakit di maturog ang anak ko. Tanay, rabi iuna yan. Sige, tatang. Uray da kayo, Maturog kayo matan. Wen, anak ko. Naglibakak ka ni tatang. Jak ngamin kayat. Amaamuan na tipudno amarikrik na. Almira, jak ko nagpalpalikaw pa'y. Kaya't ko nga ipudno kan ka ti marikrik na. Anya ka di dahita, Alex? Almira, patsyam ko madayto nga ibagak. Ay ayaten ka unay-unay. Anya? Juan Almira, pangasim tapat siya na kuma. Alex? Apay ngagsangit ka. Kayat ka di asawan day ta pa nagsangit mo. Kat agayat ka mat kanyak. Ay ayatan na kunam. Ngaman niya nga ro tinadamag ko. Nga aday dya mansyon nyo ti babae. Akayat da mamam nga ipakalay sa kan ka. Amom ti may papan iti day ta. Nagwaras gaya matagos day ta adamag. Alex, hindi pa'y lang anak kariknak, iti panagayat kan ka. Ngam inlimod ko ti marikrik-nak. Gaputaan mo ka, Jack, maikarikan ka. Gaputaan marigriga taklaan. Jack, namnamaan nga gayat ka mat kanyak. Ngam apay ano pa'y anagpunno ka kanyak. Kat iso umati sa sangpot ti babae. Akayat da nga ipaasawa ka ni ka. Cynthia tinagan day dya babae. Anak ti gayem ni mama. Ngampulos nga awan ti mariknak a panagayat kan kuana. At dangag pa'y so ija mansyon. Ngamjak pulos ka sarsarita. Iso adi ka mandanagan, Almira. Sika ti ay ayatak. Kat ilaban ko ti panagayat ko kan ka. Ikarik day ta. Talaga gayam na agayan ayat kayon ka ni Alex. Wen Sandra. Kasla Jack nam naman. Ada kami ti agkatuluyan. Anya? Apay nga minakasta ti panunot mo.
Amo matan. Adda kayat da nga ipaasawa kan kwa na. Pada namat lang nga baknang. Awan laban ko, Sandra. Hay, anyan nga agpaiso. Ngam pinatgak lang teriknak. Inaklon ko ti panagayat ni Alex. Gaputa kayat kumat amarik na tiragsak. Wen, Almira. Ngam di ka mapukawan itinamnama. Sapay ko mata makaamiris ni Senyora Esmeralda asaan laeng ati kinabak ng tinapatag no di kat tiragsak ti maysa nga agasawa. Sapay la kumangarot takasta, Sandra. Sapay la kuma. Manang Conching, itimplaan nakman iti juice. Bisiak nga glutlutaw, senyorita. Mang timpla kayo latta ditan. Sana balay ta adamat sa kayaw at umakdar di ta nagtugawan yaw. Ken adama imayaw nga agtimpla iti inuman yaw. Anya? Kay sumait. Awan respetom ababaunan. Ay, narespeto akmat, senyorita. Ngam talaga abisi ak. Malaksed, no da senyorito, senyora, wano ni senyor Romeo ti mangibaon kanyak, tamabalin ko nga ibati paylaan to'y aramidag, tapno agtimpla iti inumanda. Isudalaang matibos ko. Ngam siyak ti asawaan ni Alex. Iso abos nakmatan, Conching. Sana balay, tasan kayo pa'y mata nagkasar. Iso nga alaki din. Tumakder kayo dita, no kayat yung nga uminaw iti Diyos. Buisit ka talaga, bakit, Conching? Buisit ka! Nangag ko ti panagsarita yung kinisincha itay, Nana Conching. Ha? Senyorito Alex? Magustuak ti inaramid yung kinisincha. Aglablabas mat ngaminan. Kunamlan no bumalay dito'y. Diyak ngamin magustuhan ti ugali na, senyorito. Isukit di ati awan respeto na. Bak nangagpaisaw nga. Agpada da kini mama iti ugali. Barang mauma iti ipakpakita ken kwa na. Kat pumanaw matlaang dito'y mansyon. Apay, talaga ka di adi mo ay ayatan ni senyorita Cynthia, senyorito. Saan, Nana? Gaputan ni Almira ti ay ayatek. Ket iso ti kayat ko amakadwa, iti unos ti panagbiag ko. Talaga ka di nga iso ti ay ayatam, senyorito? Wenana, ket ilaban ko ti ayan ayat mi. Ngem pangasiyo, tadiyo pa ibagbaga kini mama. Gaputa sigurado akakaasin ni Almira, numaamuan ni mama ti may papan kada kami. Ay na, kamaudyanan na. Nakagraduar kayo matan, anak ko. Wan tatang, nagbunga mo ti sakripisyo yung kaninanang. Ken, ti panagan-anos yung anagadal, anak ko. Ay na, diyak may ladawan ti marikrik na anak ko. Kastak mo, tatang. Angam, makarik na aklat ta itiliday. Gaputa saan anak kadaray ni nanang. Puwan nga raw, anak ko. Anya nga raw, katadamat marikrik nana. Hanggang ala, ingkakid di kablaawan da Alex kan Sandra. Panawon ita, tapno agragsa kanak ko. Saan kat at tapno agliday? Alex, sa dino ka di ti papanam? Awan bibiyang mo, Cynthia. Mapanak iti kayat ko apapanan. Ket saan anasken ngagpakadaakken ka? Ngam, Alex, agasawa tanton. Saan arumbang akasta ti panakilangan mo kanya? Para makita, no talaga nga agasawa tanto, Cynthia. Anya? Ket isumat, mas daawak ngamin kan ka. Baknang ti pamilyam, ngam apay nga ibantay mo ti bagim kanyak dito'y balay mi. Gapo, taay ayatan ka. Ngam di ka ay ayatan. Iso anasken ko mga ammom ti pagluglugaram. Ditakan, di ka manaktak. Anyan? Nagsakit ti panagsasao ni Alex kanyak? No saan nakangamin akayat ti may sa alalakay, di mo ngamin ipilit tabagay, senyorita. Anya?
pudno mat, senyorita. Madlaw adi nakakayat. Nga maapay ngamin adi ka agaway di mansyon niyaw. Awan bibiyang mo kanyak, bakit kunching? Di mo amo ti plano da mamakada kami ka ni Alex. Amok awan tilimod kada kami. Pasensya ka laangain. Gaputa di nakakayat ni senyorita. Ha? Talaga atangsit ka, babawnan. Agsagana ka inton sumangpat da mama. Talaga nagganas ti aglangoy dito'y karayan. Almira, love. Imbaga mo, love. Talaga nagganas dito eh. Nalinis ti danon, gaputa saan nga stagnan. Wen nga rod, love. Ay na, italang ang mapadasak ti kastoy. Kasano? Resort ti kanayo na papananyo. Sa bagay, talaga akas tatibak nang. Di da pagan ano ti karayan. Sika talaga. At dayta ka manen. Kat isumat. Sika nga anak ti may sa a well-known family. Aglangoy iti karayan. Katwan mat, love. At puyak nga rod nga aglanglangoy. Wana, gaputa kadwanak nga anak ti may sa amarigrigan. Gusto man lang aminan dayta, love. No para kanyak. Awan anyaman na ti klase ti panagbiag. Tinapateg, ket agayan ayat ta. Kasano nga Alex? Adamatan ni Cynthia kayat da nga ipaasawa kan ka. Amang nga nudong tanto ti may nga aldaw. Amakla at aklangan. Kat nagkalaysa kayo gayaman. Saan to mapasamak dayta, Almira? Si kalaang ti babae nga inayat ko iti kastaunay. Iso nga ilaban ko ti panagayat ko ken ka. Alex, iho. Planuan tayo ti panagkasaryo kin ni Cynthia. Awan ti mapasamak akalay sa mama. Di naksukiran. Tasyak ti masuro. Saanak pa nakasagana ang mga asawa, mama. Iso apang nga asyo, tadidak pilitan. Ngam kasano ni Cynthia? Nabayagan nga gururay. Bayan nyo nga aguray, agingkat kayat na. Bayan nyo nga umyan dito'y mansyon, agingkat kay kayat na. Anya? Wen, mama. Kayat ko pa'y nga enjoyan ti kinasingle ko. Iso apang nga asyo. Tadidak ring-ringan, may papan itiday ta akalaysa. Agkalaysa kayo kit din. Anya ti amok ngay. Amangan no agaramid ka kit di, iti kalukwan. Addan bukot ko apanunot, mama. Iso nga iti uray ka ano man. Jak to agaramid iti kalukwan. Mama, nakita ti cellphone ni Alex iti na minsan. Ladawan da iti day nga Almira tinagado. Talaga asukir day nga Alex. Pudno ti atap ko. At da relasyon day ti day a babae. Mama, anya ti aramidan tayo. Nakagraduar damatan iti kolehiyo. Saan ka di nga isutiin kariyo a panakalay sami? Ay. Mama, saan kayo ko mga agsanay lang? Agpanunot kayo itinaskan nga aramidan tayo. Tapno matuloy di pa nagkalay sami. Ala, agrubot kayo ka. At dapapananta. Da kayo, senyorita? Wen? Siyak daytoy, Almira? Ti babae nga ikalaysa ni Alex. Anya? Ayos ka mat, anya? Iti kasta a klase, ti panagpiagyo? Iti dayta a kinababang? Nagtured ka, anak ayan-ayat, kan ni Alex? Sana kon ngagpalpalikaw pa'y, Almira. Makiwin na swas ka kin ni Alex. No di mo kaya't maisagmak kayo asang pamilya. Senyora Esmeralda. Laglagi pam timbagak. Katagpanunot ka na imbag. Ala, pumanaw ta dito yan, Cynthia, iha. Nagbangsit taglawlaw. Ha? Sulsulinak at talaga.
nagdungret, makaulaw! Siya kung tagsakripisyo, tatang. Magkiwin na suwasakon ka ni Alex. Talaga gayam anatang sitday di a Senyora Esmeralda. Talaga amata pobre. Nasakit, tatang. Ngam nasaysayatan ti kastoy. Ngam ti ipilit ko ang makirelasyon ka ni Alex. Diyak kaya't amay sagmak tayo. Angam, sigurado ka kadi iti dayta anak kaw. Uwan, tatang. Nakasagana ak ngagsakripisyo. Diyak kaya't amay sagmak tayo amin. Amamok ni Senyora Esmeralda. Noan niya timbagana. Talagang aramidan na. Almira. Nakasagana kiti posible ha mapasamak iti relasyon mi. No pa'y masakita na, tatang. Ngamkas iti na ibagak. Nasaysaya atin ngagsakripisyo ak para iti pagimbagan tayo amin. Nakasaritak ni Almira, mama. Kat naamwak ti inaramid yo. Nasayaat mo at iho. Talaga gayam at dakes kayo. Ngem uray agan ano kayo. Ilaban ko ti panagayat ko kini Almira. Awanan ti maramidam, Alex. Diyak kayat amay babayin ti pamilya tayo. Iso anas kan nga ikalaysam ni Cynthia. Pagimbagam mo dayta, gaputabak nang da Cynthia. Awan ti mapasamak akalaysa, mama. Agpili ka, Alex. Ikalaysam ni Cynthia, wano maisagmak da Almira asa nga pamilya. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ti serye tayo alawas ang napauluan. Naulpi ang kasal. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.